In his absence, hallelujah. Sing about acknowledge us by Shayele Tanka. You can still do better than that. Hallelujah. Ibingelele tanugati. Hallelujah. Ibingelele boko. Hallelujah. Jesus. Uyabona nakho ekhaya. Akakhulumi kakhulu. Uvela athakwendiwa lo. Uthi nawuthithileni athakwendiwa. Vele ubambele ungasabuthi lomningi. Uthi nje akwendiwa lo. Hallelujah. Angeke akhulume lomningi. Leligama lona lodwa selithwele okuningi kuthi akwendiwa lokho. Hallelujah. Engela umava yakuphilisa wena. Noma umuntu awayi ungasambuthi. Hallelujah. Ngibingelele bomake egameni lika Jesu. Oshuthi sinabuye make nakhaya. Hallelujah. Noma labanye bekhosho ama position akho. Ufuna uyathi position yakho. Hallelujah. Ibingelela timvombi egameni lika Jesu. Jesus. Nemvombi yinye vo. Ya hayisafuna kushunyayela ngakesiphi. Hallelujah. Ibingelele tinsizwa egameni lika Jesu. Odona ngathikho ngibingelele bobabe egameni lika Jesu. Oh hallelujah. Oh, no. Jesus. Ononke kuyathembisa nabayithubo babe. Hallelujah. Ngibingelele Sunday school egameni lika Jesu. Ayeke ngabe ngithembile seningiphoxile nani. Hallelujah. Ngibingelele praise team
kanye naDavide. Jesus. Egameni likaJesu siyambonga uNkulunkulu. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngithethelele tono. Haleluya. Lokusempilweni yami kunye kuthi ngimbone Jesu. Haleluya. Ngimbone uNkulunkulu. Kuyoba buhlungu empilweni yami ukuthi sengigijime kangaka sesithathe minyaka yami legaga ngathi ngisho unanzi lobugaga bese sengiyosha sengamanye amanesibiya ngicela ngawutholi ingcinje nangenile ngiyoshayela ngilomoya lomnanzi ngoba kuthiwa lapha kushisi lapha kushayela moya lomnanzi kuthiwa kunandlala lapha akunakudzinwa lapha. Haleluya. Nathi nangitawungena nje ibintu lami ligama oye mntobe kuphelele. Haleluya. Micala yokusebenza sesingayiluza ngoba kunengi. Hey kunengi. Tshela makithi hey kunengi. Haleluya. Bona abanye babatsheli. Haleluya. Sho ukuthi bona bahambela kahle kodwa thina kunengi. Haleluya. Uyabona ungaze ube driver ushayelele abantu ube nama-passenger so senkingeni lenkulu ngoba konke lokwendako lama-passenger atothi driver noma bona ngibona bamemetile waze wayoshayisa kodwa batawuthi driver. Imoto itaxi ingashayisa akubuntu ama-passenger ukuthi benilaleleni kuthiwa driver kwendekeni. Haleluya. Kodwa ke lenzaba ayiconfirm ake sipiya ngoba befuna umbide isaqala lenyanga nami ngitolalela ngive. Haleluya. Angisi uyayibona nje hayi kho sekuthiwa vala bekuvule wathiwani ephondweni hayi kodwa yashoda. Haleluya. Kodwa ke ngiyathoba egameni likaJesu ukuthi nibone kufanele ukuthi ngingema. Haleluya. Lamalanga kubhizi bantu bahamba netikhwanyana tabo. Haleluya. So akusathembisi ukuthi ungabita umuntu umnika ipulpit. Haleluya. Yena lo themba kolohleka naye kunesikhwanyana sakhe. Haleluya. Angisho ukuthi nani babona aphethe ikhwama nithi banesikhwanyana akasho mina. Haleluya. Kodwa bona akasho mina. Siyafunza bazalwane encwadini ya Exodus chapter number 1 egameni likaJesu. Exodus chapter number 1. Haleluya. Kuthiwa umfati uyimbokotho. Kuthiwa ke nabayichaza imbokotho noma kungashisa kanani noma inganethwa imvula kanani imanjalo imbokotho ayichekeki. Haleluya. Mina ngina experience yeningi ngoba ngikhulele eJozi akunambokotho akunalitshe seJozi. Juyangala yindlu seJozi. Haleluya. But uma bayichaza nami nangiyibuka ngalamehlo engcondo ukuthi maye lento isimanga ukuthi noma ingashiswa la noma inganethwa imvula uyabona ungabeka libhavu la ngaphandle linethwe imvula lishiswe ilanga sigcino lena kanjani angibanga lekhekha lisabuke. Haleluya. Ngoba lihlangabezene netimo lilungele ukuhlala ekhathi endlini. Haleluya. Kodwa ngenxa yokuthi selitholakala lihlethi la kungamele lihlale khona lethi ncinamba tangaphandle alikhoni kusustaina, alikhoni kubamba, alikhoni kubekethelela leto timo. Haleluya. Sengikhohlwe kusho ke noko amen ngiyamthanza. Ngiyabonga sesithandi solo uyamusho. Haleluya. Ukubasho nje amen. Haleluya. Na ungasho amen shothi asinawuphuma ke namhla. Haleluya. Ngibona amen awusho. Haleluya. Ene ngabona ukuthi sola usho ngizokucela sishumayele sobabili. Haleluya. Ngoba ngiyathanza ukuthi amen. Ngona ungasho amen udobe soyangincusela. Haleluya. Ngibingelele kuba besithole mina wami egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Yeah. Khona haleluya. Egameni likaJesu ngoba nguye lo ngicuselayo.
kunemfihlo bethu bomake banxuseleni kani nabo ufuna basinxusele. Hallelujah. So ngingayema ungedikini. Shoza akamnxuse. Hallelujah. We are not responsible. Hallelujah. Let us read encwadini Exodus chapter number 1 sifunde siqale verse number 15 until number 19 egameni likaJesu. Nkosi yamaGibhithe yakhuluma kubo Shifra naPuwa labo bekuba belekisi bebafati bemaHebheru yathi nanibelekisa abafati bemaHebheru ukuthi luswane nalumfana lubula kodwa naluyintombatane ingalubulala kodwa babelekisi besaba uNkulunkulu ngabo abazange bawende lo myalo wenkosi babengabulali letiswane letibafana ngakho-ke inkosi yabapita lababelekisi yababuza yathi nikwendelani lokho anitibulali ngani letiswane letibafana babelekisi bayiphendula inkosi bathi bafati bemaHebheru abafanani nebafati bemaGibhithe bafati bemaHebheru banemandla babeleka masinyane umbelekisi angakefiki babe liyaphila livi lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele liyinkemba lekhaliphe kwedlula inkemba lesikahlangothi tombili babe sibonile uNkulunkulu wethu oyingcwele ekuqaleni udala ngalo nanamhlanje empilweni tethu umakoti welungu babe wethu oyingcwele evini lokugcina lenyanga yomfana ake babe wethu oyingcwele kube khona lokudalako babe lokuvela kuwe ukhiphe babe lokuvela kithi etingqondweni tethu babe wethu oyingcwele uqula ngalo simo setihliziyo tethu ukuze babe sikuqonze kangcono sibe ngilabo labakusabako wena Nkulunkulu egameni likaJesu babe wethu ukhulekela umntwana wakho mphesiphinzi esemile phambi kwethu silibandla lakho ngegama likaJesu kuze babe wethu oyingcwele asho konke lokubekile kuye bese kuyasisebenzela sibandla in Jesus mighty name amen. Hallelujah. Kunamhlabeleli lothi nomindlela inohlupho noma yinde osi abisi noma iya
ngingangenile esimeni kodwa into yinye lengiphika phako uthi noma indlela inohlupho athi noma iye eGolgotha uthi kodwa ngiye nawe kwangathi bekade wahamba amshiyile umnikati wendlela kwangathi simo samvukela amshiyile umnikati wendlela kodwa wabona ukuthi lesikhathi naye bekuhambeka lesikhathi naye bekumeka lesikhathi naye bekuthandazeka ngoba kunetimo letivuka ngothi kade mthandazo kunetimo letivuka ngothi kade lihubo uthi uyahuba kumasahubeki uthi uyahlabelela kumasayeni sensi ukuthi bona lokho nomthikanye nawe kodwa ukuphi uNkulunkulu kube sekuvuka imibudo haleluya kodwa lo mzalwane ngathi bengathola impendulo yakhe uthi yena awuhluphi swalo wami itsho njalo haleluya kodwa uthi awuhluphi umthwalo wami haleluya uma sifunda iBhayibheli uthi Jesu nina nonke ensindwayo muntu losinzako muntu losahlulwa kubamba muntu lomemile emhlane aphinda abambe nasemaceleni la uthola laba abangela kayina nasehloko bathwele akasakwathi kuhamba uyasizwa lo muntu kodwa uphikelela yekhona phambili uthi Jesu nina nonke lensizwako lethani kimi mina ngiyonithwalela athi thathani lami ijogo ngoba lilula ngoba bekabonile ukuthi ayethi imthwalo imatima kithi ngoba thina nakusina siyabaliza kuthi Nkosi baye ngiyophekana Nkosi abantu bayogcokana kodwa uthi lethani kimi sihlushwa into yinye nje kuthi sisuke safuna ukuthi ithwale labanye sebahleli nasenkonzweni abasethi ngoba bathi uNkulunkulu waboma ngesibili ngoba bona bashayela imoto ngoba bona basebenza kahle wena bawunikile yini ijogo lakho umnikile umthwalo wakho wathwala ijogo lakhe na praise the Lord la sponsor khona kukhulunywa ngaJosepha haleluya uJosepha indodana yaJakobe amen amen uJosepha had a dream wakhethwa ekhaya kubo haleluya ngani uthi Jeremiah uthi uNkulunkulu kuJeremiah ngakwathi haleluya so uNkulunkulu ma plans ethu uwathi singekabelekwa siseselihlwili abese akhulumile ukuthi wena sindisiwe udohamba wena uyoshada kaSithole udohamba uyoshumayela emafambisa ngangwadi laphi mina kona lokho ukuJoseph eMpumalanga ukuthi kukhashane enganani hallelujah but because iplan yaNkulunkulu and nakakhulumile uNkulunkulu iplan ngempilo yakho noma ungendani yofezeka Jona uyabaleka uthunywele kodwa ugcine ku abuyele la bekathunywe khona because iplan yaNkulunkulu beyimfuna le kuthi ayoshumayela khona makabonga uNkulunkulu. Now the Bible says Joseph bekaloka likhuluma ngeliphupho lakhe atotele bafowabo kuthi phela ngiphuphe so bathi wena thina singakhothamela wena thina wena umncane nje futhi hallelujah aphiza phuphe lokunye abuya kushare baphiza nasebabodwana kwaqala sikhwele ngoba nawunephupho noma nawukhethiwe uNkulunkulu le glory yaNkulunkulu ihlala kuwe nabakubuka bayakubona ukuthi wena impumelelo ikhona kuwe so nabakubuka ngisho emsebenzini mina bayakwenyanya ungabe ndilutho ngenxa yokuthi they see the glory of God upon your life.
So uma bamdonza kungakusurprise na Josepha bamdonza banakabo. Hallelujah. To the extent yokuthi they made a plan yokuthi no Josepha uyinkingi. Buka etukwa konke lokho Josepha bengathanzwa ngibaba wakhe kakhulu. So lokho sekwenda Timothy the West. And nawe emsebenzini imanager yakho ngoba wena usebenza utimisele iyathanza ngani. And abanyanya nokuthi manager yakhe yathanza wena. But ungayeki kusebenza hard. Azange lafa liphupho la Josepha ngoba sebamdonza. But liphupho la Josepha laqhubeka le manjalo ngoba bekhuluma eNkulunkulu. Now, little Bible baplota kumbulala. Nabaplota kumbulala ngoba iplan yaNkulunkulu beyimile. Ukuthi Joseph afuna amele siphe saka Israel. Israel lo ngubaba wakhe. Hallelujah. Little Bible nabaplota kumbulala. uNkulunkulu lothembekile wathi lo akana ufana. Kunabantu labahlala phansi ngegama lakho bathi lona ufuna simxoshise emsebenzini. Kube khona lona munye athi mara yena uyasebenza yathi. Asimane sende nje ukuthi bamane bamdemote longenani. Ngoba kunebantu nakusile they sit down bakwenza ama minutes ngegama lakho. Nawo baze bafonelana ngala sebusuku ngegama lakho. Ngoba bafuna ukudestroya wena. Abali nawe inkinga ngilendolela kuwe. Bahlushwa ngilendo labayibona kuwe. Uyabona umntwana uthakhula umbone kuzayo ukuthi abamphathi lo. So now when they see lento lefihlakele bona bayayibona. Eke nje abanyanyisa bona. Hallelujah. uNkulunkulu ngoba icebo lakhe bengasikuthi afe. Kwathiwa lokungenanga simthengise. So utholakala ekhaya laPotifa asisebenzi. Ngenxa yokuthi nakusile kunebantu labastreka phansi man. Hallelujah. Kunebantu labakhuluma into etindlebeni tethu. Lethi into wena ukuthi singasatethembi kwathina. Lethi into wena singamethembi uNkulunkulu ngetimpilo tethu. Hallelujah. Lokufanyana nakabhiza sebenza lapha njengabhuti lapha yabona ubhizi ngecamera kanti makasibiya ubuka-bukile ebhodlwana. Hallelujah. Nakasuka athi ayifana ngibofika lapha akasibiye lapha ngifuna ukuthi ongilungisele ingathi iphela angisho yena mina ngisho wena Potifa kanjani. Hallelujah. Little Bible ngalingelanga wamsonze Davudana. Ngasi ngiyambona sekasimara ngiyahosona ngisabe yathi. Aphotholoza. Abrasha phela bekuliqwa bekufanyana ayami. Ngathi ngiyabona sekamthembisa ukuthi ngotransferela any amount of money. Ufuna imali just say ngizokunika. But because bekumele kufezeke licebo laNkulunkulu. Ngine imagination yokuthi uze ukhumula lijazi nje ubaleka nje bese kwendekani makesibili. Yini bese ayendile lo mkaPotifa. Hallelujah. But waphunyula lapho. Wabaleka. Wathangwathi ukungcolisa ngalendlela. Ebalekeni kwakhe kunecebo laNkulunkulu lelikhona ngempilo yakhe. Nomfowethu wabona ukuthi kungendeka yotshela lenkosi ukuthi sengendeni. Wahlaba inyanza leyo yokuqala. Ngani ePalace kunamagazi. Wahlaba inyanza leyo ukuthi na Joseph afuna ukungigagadlela. Senginobufakazi nali ijazi lakhe. Hallelujah. Little Bible wabe so uyaboshwa ufake ejele. Uma efakwa ejele lapho. Le dream ayizanga yema. Ngiyamthatha noko amen. Alizange lema leliphupho.
ngoba sekasejele. Mibuto yona beyikhona. Kuthi ngiyalo sengisejele kanjani? Lithi iBhayibheli asejele lapho waqhubeka waclarify abantu maphupho abo ukuthi hayi lakho lichaza ukuthi. Washo kuyobuye wathi lakho lichaza ukuthi uzophuma. Nase uphumile. Ungangikhohlwa. Nase iphumile le votha yathi hawubani. Uqhubeka ngempilo ungena ku. Lokho kusho ukuthi ungabathembi bakhe. Yethemba uNkulunkulu. Yethemba uNkulunkulu. Kunento longathi share nebantu. Bangakusidi kodwa bangathembise lisidi. Bese wona ujikela abantu ukuthi baye abantu bakhohlake abakhohlakali bantu babantu. Bantu babantu bacolele. Hallelujah. Kwafika isikhathi ngelisuku lokuthi aphume lapha ejele. Ngoba iplan yaNkulunkulu ingamthatha 20 years. Ingamthatha 15 years. Kodwa iplan yaNkulunkulu iyafezeka. Mayibonge Nkosi. Lithi iBhayibheli kwafika isikhathi wakhishwa ejele. Nasekakhishwe ejele. Ukhishelo kuyochaza manje liphupho leNkosi. Hayi phela not any other king le beyithe angayoboshwa. Hallelujah. Uma lithi iBhayibheli labahlangana ngeligama lakho batawuhlakateka kanisho kuthini. The very same king leyathi akaboshwe ngiyo lethi makalanzwe sibe ukuthi mntawuchaza thini. Oh hallelujah. Nasekaphumile sekalichazile so uthola icrown ke manje so uthola iposition because injongo yaNkulunkulu ngempilo yakhe beyimuloko ukuthi utophatha utobusa. Hallelujah. Now ekubuseni kwakhe kufika isikhathi sendlala lesivelile ngeliphupho utholakala usave sibe saseGibhithe. Umuntu lo beka save inkosi noma sibe beka acknowledge kakhulu. Hallelujah. Amen. Bekanikwa ngisho tipho. Lokuthi lo muntu bekathithwa more like a king. Yeah. So naye wathithwa kanjalo. Kwaze kwabuye nabanakabo. Wathithwa kanjalo. So kutholakala manje sekunesizwe saka-Israyeli ekhathi eGibhithe. Hayi hallelujah. Sekutholakala isizwe saka-Israyeli ekhathi kuphi? eGibhithe. Uyabona la mafamisi asiphile nje ngabantu basephakani. Uma kungabuya abantu basephakani bahlalela utoshesha usho ukuthi basephakani la. Basehlala la. Kunomehluko khona nje. Lo mehluko kutiphatha kunomehluko. Now the Bible says kwabese kuqokwa inkosi lesha. Amen sesilu. Kwaqokwa inkosi lesha. Naqoka inkosi lesha. Inkosi angisiya observer. Iyabuka ukuthi kamba njani. Nathi iyabuka iyabona ukuthi sibe sama-Israyeli siyanza la eGibhithe. Saqala sabuka ukuthi asikwati sibe sama-Israyeli kuyanza la eGibhithe. La sibe semaGibhithe. Wahlala phansi necabinet wathi no akwati kwenteka. Wathi singenta njani ukuze ukuthi banciphe ngoba batasivukela ngelinye ilanga. Wathi ngelinye ilanga sitawuhlaselwa sibe sangaphandle babalekelele ngoba abasima Egyptians bangabe bala eGibhithe kodwa bama-Israyeli. Hayi hallelujah. Nakahlala phansi wathi into lengenteka asibasebenziseni ngamathima labantu. Hallelujah. Abanamandla ngenxa yokuthi abekho 7 labo. Nawungekho 7 lakho awumi nemandla njenga 7 lakho. 7 lakho indlela ogcoka ngayo indlela yokukhuluma ukhuluma ngayo. So that is why they were easily made slaves. Little Bible basetshenziswa kamathina. Bafathi wena sebakhupha migodzi sebaphakathi thini. You can imagine wonke umsebenzi lebangabe bendiswa wona.
yabe sayithi le nkosi nayihlala phansi yabona ukuthi phela sive sikhuliswa abantu labaduna. Hallelujah. Amen. Wathi wonke mntwana lomvuna lotobelekwa akabulawa. Lobelekwa maHebrew. Lobelekwa ma-Egyptians kulungile. Wathi kodwa amantombazana awaphili. Hallelujah. Ngoba bengathi usimantombazana tabe sawagana namaGibhithe sekwenza ini? Hallelujah. Hallelujah. Sisahamba ngathi. Amen. Sisesonke. Amen. Hallelujah. Now ukhipha lo myalo ke lenkosi ukhuluma nababelethisi. Ngoba noma ufika eclinic nasesibhedlele kunama midwives. Bangaba khona bonesi kodwa babelekisi bonke. So kunalaba labaqokiwe ukuthi babelethise ngoba kunendlela yokubelethisa. So le instruction lekhishwa ukuthi nakubeleka emaHebrew bantwana laba bafana babulawe immediately. But nginombuto mina ebafati ngoba mfana uthi nakaphuma khaya. So kusho ukuthi befuna bakhale bese bayobacima bese bathi hayi akabanga saphefumula. Ngoba phela ukhumbule ukuthi ehodini le-labor ward yonke into yendeka la. Lama midwives bangekaphumele ngaphandle ayokhama labantwana. Bekunobulimanyana kule nkosi manje. Hallelujah. But listen Bible lababelethisi baba mesaba uNkulunkulu. Uma besaba uNkulunkulu azange babulala labafana. Okusho ukuthi bantwana bamaHebrew abazange babulawa. Bafana namantombazana abazange babulawa. Mayibonge Nkosi. Now the king iyabuda ngoba iyabona bantwana hawu ithi elandzelela lapha yakasithole kubele komfana lapha kasenga kubele komfana hawu njani manje seyiyalandzelela ithi ngikhiphe imiyalo kungani bangabulawa. Athi lama midwives inkinga emaHebherukazi awafanani nemaGibhithekazi anemandla sithi singakafika bese wabelekile. Engena sekabelekile umuntu umntwana wakhe sawuvile isikhalo sekakhala. Hayi hallelujah. Hayi man. Uthi emaHebherukazi anemandla kudlula emaGibhithekazi. Ngitho ngikhuluma ngemfathi lo nemandla. Hallelujah. Amen. Ngithathi nje sesivala lenyanga unemandla wena. Kude lokunye lengulethile nje sengibile ngantothi nje wena unemandla wena. Hayi hallelujah. Ngoba injongo bekukuthi bafe. But uma ufunza lithi the more they worked hard the more they multiplied. Bona bebathi bayabacenza kani babanikethe amandla. Umuntu lenemandla wathi kuthola noma ngisiphi isimo. Umuntu lenemandla wathi kumelana naso sonke isimo. Umuntu lenemandla lithi ilanga lishisa liku-38 degrees aye emasimini ayolima. Hayi mina ngikhuluma ngemfathi lenemandla. Hayi hallelujah. Angikhulumi nge-physical strength hallelujah. Kodwa ngikhuluma ngemandla la emotional. Ngikhuluma mina ngomfathi lothuka indvodza yakhe itolo yathi wena useless kodwa vuka kusena athi bantu abamnyanisatha athi bantu abamnike bahle avuka kusena phelele yona le ndvodza ayinona thi mahlatayo indodza nemandla wena kungendela ukuthi ekhaya kini they have rejected you. David akaxoxela kancane zaba ye-rejection. David nakarejectwa ngumama wakhe usumthumela ehlane la kungayikhona labanye belusi. Umthumela ehlane lesabekako with the hope yokuthi David utawukufa. But because implant yaNkulunkulu bemele ifezeke, the more David aya lehlane, the more David athola amandla. David uthi masekagcotshiwe uyabuya hallelujah. Uthi mikisela abana
ngenxa yini? Ngenxa yokuthi Davide ugowe through i-training. Ayedwa anankulunkulu. Kunetimo letingadzingi nebantu. Kunetimo letidzinga wena kube nguwena nkulunkulu. Kungeke kunesimo lotibuta sona ukuthi ngajikela ngangimamkhulu bengimthembe kangaka. Ingoba uNkulunkulu ufuna ubone yena, ngoba inkinga utawubonga mamkhulu wena. Uthe mamkhulu Solomon unami bese ukhohlwa uNkulunkulu. Kunetimo letibukanga bazalwane bakuyale emsebenzini bathi uyabona nongahlanganisa spirit nesawoti kutakulungela. Nasekulungile yobonga abantu. Utabonga spirit nesawoti. Kanti uNkulunkulu bese kusikhathi sokulungisa simo sakho. Hayi hallelujah. Kunetimo lesingakhulumi ngato lethi chunini. Lethi silimatako. Lethi ngethi silimate sisesebancane. But namhla letimo sidithwele hallelujah. Kuyathunyiswa nje wena awuyiva lento lesivako ngoba unalento yokuthi kodwa malume ngangidlwengula mina. Kodwa malume ngangibone ngami. Unale simo lesithi kodwa make wamshiya mina bengibone ngami. Siphakamisa uNkulunkulu wena unemibuto empilweni yakho. Siyaphakamisa uNkulunkulu uthi kodwa ebabe mina wangishiya njani ngoba labanye abantwana banamababi. Hayi hallelujah. Ngithi mina leso simo besikunikeza amandla. Leso simo besiyitraining yakho. Leso simo besibekele wena ukuthi ugowe through sona. But what you are facing today uyakwazi ukumela ngoba lesimo sesikunikile amandla. Hayi hallelujah. Hallelujah. Kunetimo bazala ngathi bala sihlukahlukane letimo. Kodwa ngitokumemethelela namuhla ukuthi wena umHebherukazi wena. Wena unemandla wena. Lekhathi bakushayisa iphiki wena kukunike amandla wena. Lekhathi bakuthuka wena kukunike amandla wena. Lekhathi bakhuluma ngawe kabi bakunike amandla wena. Hayi hallelujah. Lekhathi bakhuluma ngawe bakunike amandla wena. Kodwa into lebalulekile kumana uNkulunkulu. Kumana uNkulunkulu. Ungakwenda konke usho ukuthi amandla akhona kodwa uma uNkulunkulu angekho lawo amandla lawa ngeke akwazi ukukusebenzela. Nitokhuluma nemfathi namhle mina hallelujah. Nathi lesimo langibukene naso sengikhathele. Kungenzeka lomunye unemiyeni bese kaphakisha impahla. Njengoba ngisho kunetimo letingakhulumeki. Lethi ngena uthi uyadikhuluma uva ngathi lihlazo. Kodwa namhla ngithatha kusihlazo lelo. Wena ukutraining unikwa amandla wena. Unikwa amandla wena. Kunesimo lesitofika unqobe ngoba lesiya sayitolo sakunike amandla. Uma Davide athi ngiyobukana noGoliathi uthi Sawule uyivotana yabani wena. Nakathetha uthi gqokana itembatho uthi lethi iyangisiza ngoba ungunderstand ukuthi amandla wawathola ngalelanga donje. Lekhathi kubeka uphondo kwehla amafutha wathola amandla. Ngoba Davide bengahlela aya Nkosi yabehlane ayowelusatha ingutaba kwakhe kodwa wonela gcotshwa waqala wahlangabezana nebhere. Waqala wagcotshwa wahlangabezana nebhubesi. Waqala wagcotshwa wabuye wakwathi kubhekana noGoliathi. Uyathinaza uthi Nkosi ngabukana nebhere mina. Ngabukana nengonyama mina. Nabona ngidambulana. Ngoba sekunemandla lesinikethwa wona. Ngitomemethela ukuthi lesimo lobukene naso namuhla asikho ngethulu kwakho. Unikiwe wena amandla. Wena lesimo lobukene naso itolo sikunikithile wena amandla. Hallelujah. Ngicela siyothandaza bazalwane. Egameni likaJesu, can we all stand on our feet? Hallelujah.
you, Jesus. Le timo tiyakhathalisana. Kunetimo lotholakala thina nasilala wena ukwathi kulala. Wena nasicimeta silala wena uyacimeta kwehlathi nyembeti. Ngoba kunalesimo lesikhulu losiva wena siyakusiza. But intothi namhlukhona uNkulunkulu. Lowe manje maHebherukazi. Angasema nawe namuhla. Kodwa ngifuna umethembe. Hallelujah. Ngifuna umethembe loNkulunkulu. Hallelujah. Kungenteka bese ubona lesidingo sekuthandaza singasekho. Kodwa ngintothi vuka qhawekazi namuhla. Hallelujah. Umuntu nomusha kunethindo lobukane nathi awukwathi ukuthi share nebatali bakho. Ngoba na uthi share ukubona kahle ukuthi ithi lihlazo. But ungathi share kangcono noNkulunkulu. Ungathululela kangcono inhlitiyo yakho kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna ukuthandaza nomuntu othi bese ngithe lamandla. Hallelujah. Lomunye nakahlathi phasi bese kabona kufa kuyisolution. Kodwa ntothi ukhona Jesu. Hallelujah. Ake unikete yena lithuba ubone ukuthi ngeke ende mehluko yini empilweni yakho. Hallelujah. Ngicela ukuthandazana nabo bantu nakakhona losho njalo. Hallelujah. Lothi simo sami sengikhathele ngiso. Sengile kubafundisi. Hallelujah. Kodwa solo umehluka wukho. Sengifastile kodwa umehluko sola wukho. Kodwa ntothi mina ake unike uNkulunkulu wami lithuba. Basokibaphile wena kulungile. Kodwa ake unike uNkulunkulu wami lithuba. Sibone ukuthi angeke yini kube nemehluko yini. Emva kwale nyanga yebafati angeke uthi nga 2024 August impilo yami yaba nemehluko. Ay hallelujah. Ay hallelujah. Wena unemandla angathi yini lebe sebakuconvince ngayo la ingqondweni yakho. Kodwa ntothi unemandla wena. Ingabe ukhona yini losho njalo egameni lika Jesu. Kunomhlabeleli lothi wona babenqoba la impini. Hallelujah. Sisasho njalo nakakhona lothi emandla nami bese wangiphelele. Kodwa ngisafuna ukuqhubeka nalolu hambo. Kodwa bese utane empilo egameni lika Jesu. Sisasho lo mhlabeleli kafushane. Iyangehlula-ke indaba yekublackmail abantu bazalwane. Hallelujah. Kude lomunye yini lothi bese ngiphelelwe nami ngilamandla. Ungahlali phansi. uNkulunkulu ufuna ukusithi impilo yakho. Hallelujah.
kunephutha make sibuyale silendako siyake sibuke ukuthi batawuthini bangethembe kangaka. Lelo kasi lefana cela baba sithole bethandaza egameni lika Jesu. Mami ngoba nasempini sahleli phansi. Layabili Hallelujah kasi ke Hallelujah silefa sisi zonke from today kuthi kulempilo tobukana nayo nalobukene nayo ukho wedwa. Hallelujah. Ukhona uNkulunkulu kanye nawe. Hallelujah. Ekutoba kanye nawe uzonqobe. Can we all raise our hands? Bring your situation to God. Don't tell me that. But tell it to the Lord. Hallelujah. Tell us nkulunkulu. Speak to your God. Speak to your God. uNkulunkulu wethu uyindodza yempi. uNkulunkulu wethu uvela kangcono nasisetimpini. Emandla akhe avela kangcono nasingena etimpini. Empeleni akekho umuntu leka applyela impi. Akekho umuntu leka gqwalisa iform lekuthi ngifuna inkinga empilweni yami. Kodwa uNkulunkulu uyatiletha inkinga uze ukuthi kubonakale emandla akhe. Hallelujah. Inzaba yokuba ngumHebheru inzaba leveta lo uNkulunkulu wethu kangcono. Ngobe sabona Jona. Kasibuka Jona eBhayibhelini ukufunda Jona 1 verse 9. Lithi iBhayibheli nabamvusa emkhumbini sebawelise baqinise yonke imithwalo yabo
phakathi elwandle bathi wena kanti wena umbani wathi mina ngingijona mina ngingumHebheru